Noj qab nyob zoo txug ib tsoom kwv tij Moob nkauj muam nyob thoob plawg qab ntuj. Hnub no yog hnub vas thib 9 lub hli xam kus nawb ib tsoom kwv tij Moob. Lub hli peg ntuj peb Moob lub hli ua noj ua haus yog lub 6 hli ntuj 23 xyoo 2026 lawm. Lub naj lub xyoo dlha ceev kawg nkaus ib tsoom kwv tij Moob. Peb ua tsis tau ib yam hauj lwm li caag li los lub naj lub xyoo dlha ceev zuj zus lawm. Tu sab kawg nkaus li na tsoom kwv tij Moob, tsuas yog lub cev ntaj ntsug laug zuj zus caum lub hnub lub hli lawm xwb. Yog li ntawd ua ntej hnub no kuv Yaaj Txwj Zeb yuav muab qhov video no lug tham, tshwj xeeb yog kuv tham moog ntsa nkaus rau peb tsev Moob Yaaj na ib tsoom kwv tij Moob. Saib peb tsev Moob Yaaj nyob thoob plawg qab ntuj mej hnov kuv cov lug no lawm los zaam lub txim na. Kuv txawm has tau qee lus ho yuav ntxhib, qee lus ho yuav zoo noog los mej zaam lub txim pub kuv. Yog mej cov kws mej has tas kuv cov kws chim los sau ntawv rau kuv tus YouTube no na, tuaj tshev kuv los tau. Ho cov kws has tas yog no los sau ntawv tuaj txhawb nqaa los tau na ib tsoom kwv tij Moob. Yog li ntawd hnub no kuv Yaaj Txwj Zeb yuav lug has qhov video no kuv yuav has lug has, ntshai kuv yuav has tau li kws peb ruam na, los yog peb nqai. Nqai thib ib kuv yuav has txug tas ua li peb Moob tshwm sim Moob dlawb Moob leeg yog tshwm sim li caag lug. Lub hauv paug ne yog Moob dlawb vom los yog Moob leeg vom? Lub npe Moob mas yog ib lub na, tab sis Moob dlawb Moob leeg ne yog lub hauv paug yog li caag? Yog Moob dlawb vom es txa Moob leeg xwb vom los yog Moob leeg txa Moob dlawb na? No kuv yuav tham ruam ib ruam no. Kuv yuav lug tham ruam ob, kuv yuav lug tham ruam has tas ua li peb kwv tij Moob Yaaj cov cuaj txim xyaa txim tsib txwm nyob thoob plawg qab ntuj, peb puav leej yog Moob Yaaj tab sis yog vim li caag peb lug nkaag tsis tau ua ib cuab, lug thooj tsis tau dlaab koom tsis tau qhua li tej laug has lawm, yog vim li caag? Ruam thib peb, kuv yuav lug tham has tas yog vim li caag peb Moob lug tawg tswj tau npaum li nuav xyoo txhab pua tam, peb kwv tij Moob Yaaj yeej tsis muaj ib tug yuav nqug tau peb kwv tij Moob cuaj txim xyaa txim tsib txim lug nkaag ua lug ua ib cuab. Kuv yuav lug tham peb ruam li nuav na tsoom kwv tij Moob. Es yog mej leej twg has tas kuv has tsis yog los mej sau ntawv tshev kuv los tau na, sau rau kuv tus YouTube no kuv tso cai. Ho mej leej twg has tas ua kuv has yog los peb sib txhawb nqaa, vim sau YouTube no yog tug tswv YouTube no tsim txuj kev lug rau peb lug tawm tswv yim lug qhuab qha peb Moob lub neej na tsoom kwv tij Moob. Yog li ntawd kuv Yaaj Txwj Zeb yuav lug nqeg rau lus lug has tas yog vim li caag peb kwv tij Moob ua txa ua Moob dlawb Moob leeg los yog txa ua Moob leeg Moob dlawb lawm no na. Es muaj ob haiv Moob li no nyob rau huv peb lub npe Moob. Yog li ntawd kuv yuav lug tham nqaij nuav, kuv yuav lug tham thaub ib ruam rau tom qab na. Nqaij nuav xws li muaj ib tug tij laug nws tham qha kuv xwb. Tus tij laug nuav mas nws kuj yog Moob dlawb na, tab sis yog peb cov Moob Yaaj cuaj txim hab ntag. Mas nws has li nuav na, lub hauv paug tag tag Moob nyob peg Suav, ces Moob dlawb tsis muaj, Moob leeg tsis muaj. Tab sis yog tsav Moob naav khaub dluag li kuv naav no ntag, yog tsav Moob has lug li kuv has no ntag na, thaum lub hauv paug chiv keeb ntuj tsim, ces thaum ntawd peb Moob muaj vaaj, ces Suav txeeb teb txeeb chaw, ces peb nrug Suav sib ntaus sib tua. Ces thaum ntawd sib ntaus sib tua yog xuas ntaaj hab xuas rag hab xuas lawj xeeb sib ntaus xwb, ntaus kam foos xwb, peb Moob kuj txawj heev no na. Suav cov kam foos thaum chiv keeb yog peb Moob cov no na. Ces peb Moob tsuas yog xuas ntaaj xuas nrig xuas kam foos xwb, ces thaum ntawd Suav mus tiv tuaj tau Faab Kis, ces Suav tau cov tuam phom lug tua lawm, ces tuaj ib sab roob tua ib sab roob tua tau Moob lawm, ces Moob tsis yeej Suav rab tuam phom, ces Moob tawm tsiv, ces Suav zuv, ces yog Moob naav Moob lub rig lub tsho li kuv lub nuav tawm, ces Suav tas yog Moob ces Suav tua. Ces muaj ib paab has le has tas, ub, yog le ntawd ces ca peb hnav Suav lub rig hab, peb hloov tsoog hloov tsho, peb hnav Suav lub rig tawm saib Suav puas tua. No ces cov ntawd txawm ca tau ib lub tswv yim zoo ces txawm muab Suav cev khaub dluag lug hnav tawm tsiv ces Suav cev khaub dluag nqhav taug, lub taug tsis ntev le kuv lub nuav. Ces Suav paub tas lub rig no yog Suav lub, ces yog Suav ces Suav tsis tua ces paab ntawd kim. Ces paab ntawd ca le has tas, ub, peb ntshai Suav dlhau lawm ces peb muab cov quas puj lug hloov tab, peb los peb hloov rig hloov tsho rua Suav caum tsis cuag peb los tseg, Suav caum cuag peb ces peb has tas peb yog peb ib haiv neeg no, kuas Suav xob tua peb no na. Ces paab no lug txa Moob Dlawb lawm kwv tij Moob. Peb Moob Leeg ne ho yog tshwm sim le caag? Peb Moob Leeg yog tug kws hnav cev khaub dluag qub, hnav cev tsoog qub moog nyoo ua Suav qhev, Suav kuj tua tsis tag. Ces paab ntawd moog sawv ua Moob Leeg, moog leeg txim txhua yam, moog leeg kev txhum txhua yam moog ua Suav qhev, ces sawv lub npe Moob Leeg na kwv tij Moob. Moob Dlawb Moob Leeg yog tshwm sim qhov no lug kag na. Kuv xaav tas tej zaum yog le kuv tug tij laug ntawd has lawm na, kuv ua kuv tug tij laug ntawd tsaug, vim nwg has cov lug no kuv khaws tau keeb kwm kuv xaav tas yog lawm na. Vim tas txhua txhua haiv, txhua txhua xeem neeg yeej muaj Moob Leeg nyob xyaw huv. Le kws 90 feem pua xeem neeg ces le kws cov xeem neeg no 90 feem pua ces yeej muaj cov Moob Leeg nyob xyaw rua huv cov xeem huv txhua nrho na ib tsoom kwv tij Moob. Yog le ntawd ruam thib ib kuv tham nreg le nuav na. Kuv yuav lug tham ruam thib ob, kuv yuav lug tham tshais nkaus rua peb tsev Moob Yaj. Kuv yuav tsis has Moob Yaj cuaj txim tsib txim xyaa txim, kuv yog cuaj txim na. Yog le ntawd kuv yuav lug tham ib qho me ntsis nuav, kuv yuav lug tham thaub ib ruam rov tom qab hab, kuv mam tham ntxiv moog na. Thaum peb lug Suav teb lug cov laug pav na, peb tug yawm kws coj peb lug Suav teb lug ces yog yawm Xauv Tsob Puam. Yawm Xauv Tsob Puam hab yawm Mov no na, ces tsiv lug txug dlej lab dlej ntsuab ces yawm Xauv Tsob Puam ces taug dlej nce toj lawm. Ho yawm Mov ces ua qaab ces yawm Mov lug txug dlej lab dlej ntsuab ces yawm Mov taug dlej nqeg hav, ces moog pum ib lub zoov luj zoo ua noj. Ces nev nyuj nev neeg nqeg hav ces yawm Mov txawm caum nev nyuj nev neeg nqeg hav na, cas caum mus txug nraag na tsis yog kwv tij, yog Suav, yog Suav ua luam. Ces muaj ib lub zoov luj thaum ntawd laj av teb chaws yeej yog zoov nuj txeeg xwb ces moog rhawv zoov. Ces yawm Mov txawm has tas, kwv tij taug dlej nce toj lawm, tab sis nuav muaj ib lub zoov zoo ua noj heev ces peb nyob qhov no ua noj ib ntu tsuav peb mam nrhav kwv tij no ces paab nuav lug moog txa Moob Dlawb lawm no na, paab nuav yog yawm Mov paab. Ces yawm Xauv Tsob Puam yawm Mov na, ces lug moog rua, kuv yuav has lug rua ntawm kuv caaj ceg puj yawm lug moog na. Cov laug has na, lug Suav teb lug ces yog yawm Xauv Tsob Puam. Tej dlhau yawm Xauv Tsob Puam lug ces yog no no yawm Qhua Tsev Ntev hab yawm Ntxhav Tsev Tsaa. Cov laug has na, nws yawm Ntxhav no mas nws pheej ua lub tsev ces nyam nyam ua lub tsev saj saj dlua ces ca le hu yawm, puab hu yawm Ntxhav Tsev Tsaa, xyov yog Ntxhav dab tsi, tab sis puab hu yawm Ntxhav Tsev Tsaa. Hu yawm Qhua Tsev Ntev no mas nws muaj peb tug kwv tij na, yawm Qhua Tsev Ntev yog tug tij laug, ces muaj ib tug yawm hu ua yawm Ntxhoo no mas xyov yog Ntxhoo dab tsi, tab sis nws yawm lub lub rog rog ces tawm rooj plawg txug tshaav noj tshaav haus ces hluas nkauj muab sim pob xwb ces cia li xav npe ua yawm Ntxhoo sim pob, pob tw lub lub dlav dlaav no na. Ho muaj ib yawm ces hu ua yawm Txaj Dlais no na, ces puab peb kwv tij. Ces yawm no Qhua Tsev Ntev ntawd tsis pub ob tug kwv tij ntawd faib tsev ces cov tub muaj nyab ces pheej muab txua tsev xwb ces lub tsev ntev ntev ces has le xav npe yawm Qhua Tsev Ntev no na. Mas kuv yuav has lug ntawm kuv yawm kag, peb yawm koob yog yawm Qhua Tsev Ntev na ib tsoom kwv tij Moob. Ces has txug ntawm kws cov puj cov yawm ces kuv yuav tham lug moog nreg le nuav xwb na. Cov yawm qeg huv qab no kuv yuav tsis tham na, vim lub sij hawm tsis txaus. Ces yog le ntawd kuv yuav lug tham has tas yog vim le caag peb Moob, ib tsoom kwv tij Moob, kuv thaij lub hauv roob zuag zuag tod, yog roob puj roob yawm, tsim nuj tsim nqe kawg, tab sis yog vim li cas peb Hmoob, peb Hmoob Yaj cov yawm koob ho sawv tsis tau zuag zuag li kwv lub roob tod, lug roog peb cov Hmoob Yaj cuaj txim xya txim tsib txim, es suav dlawg tawg tswj tag yog vim li cas? Ib tsoom kwv tij Hmoob, kuv yuav lug tham ruam nuav raws li kuv hnov cov laug tham na, peb kwv tij Hmoob yog tawg lug ntawm tug sub, peb cov Hmoob Yaj na. Saib ua li mej kwv tij Hmoob nyob thoob qab ntuj ne mej puas zoo li peb Hmoob Yaj? Peb Hmoob Yaj mas kuv xaav li nuav na, kuv yuav has lu lug no kuv has thov txim na, thiab kuv yuav has tau ntxhib zog. Peb Hmoob Yaj mas raws li kuv xaav na, tog peb tawg kwv tawg tij tag lug moog peb pab koom tsis tau ua ke txug naj nub nua los peb tsis tau muaj zoo ib tug thawj coj. Peb muaj tug thawj noj xwb, ib tsoom kwv tij Hmoob, kuv has kuv tsev neeg na. Tus thawj noj no yog zoo li cas? Ib tsoom kwv tij Hmoob, kuv yuav pav tus thawj noj na. Tus thawj noj ntawm pab kwv tij Hmoob Yaj ntawd mas zoo li nuav na, cov laug pav na, thaum u mas koom tuab tug dlaab qhuas, ces suav dlawg coob heev li. Ces tus thawj noj ntawd ces thaum u mas tus yawm koob ntawd mas yog txug leej twg txais sub mas hau nqaj mas hau lub nam yawg thawj tsheb kws luj li luj xwb mas rab nram dluav mas luaj ib xib nuav ntev 1 mev nuav mas tus yawm koob ntawd, tus yawm thawj noj ntawd tuaj txug mas muab rab dluav rhais nkaus rau huv lub plawv yag mas yog tas cov nqaj xab ntum nti hauv tus dluav ntawd ntseeg kawg tsis qaug ces has li qhuas tas mej yim tuab neeg ko mej ua tau zoo lawm no na. Ho yog tas tus yawm thawj noj no tuaj txug es muab rab dluav rhais nkaus rau huv plawv yag nqaj es cov nqaj ua kua es nqaj tsis ntau es xab tus dluav ntawd qaug ces tsawm. Has tas ua li no tsis txaus kwv tij noj, pluag tsis muaj pluag, kug tsis muaj kug. Ces muaj ib xyoo no na, kuv yuav pav qhov kws peb Hmoob Yaj tawg moog ua peb pab. Cov kws moog txa Moob Dlawb lawm mas cov no kuv tsis paub lawm na, xyov mej dlaab qhua yog li cas thov txim. Tab sis kuv yuav pav no mas kuv yuav pav kag li ntawm peb cov tseem yog Moob Leeg es tseem nyob rau ntawm yawg thawj noj kev tswj fwm. Mas peb Moob Yaj cuaj txim mas zoo li nuav no na, cuaj txim tsib txim li yog cov kws tseem no tseem ntxug sub no los mas. Mas zoo li nuav no na, muaj ib xyoo ces peb tawg zag thib ib no na, ces tsis yog tawg rau qhov twg os, tawg rau qaum Xiav Khuam es Noom Hej Kis Nrab ntawd xwb no na, suav dlawg lug nyob rau ntawd ces yawm no Txaj Dlais tu sub, txais sub ces yawm Txaj Dlais hu kwv tij moog koom. Ces yawm Txaj Dlais npaj tau tug npua yau zog, nyaj yuav tsis txom nyem hab los mas, tab sis npaj tau tug npua yau zog. Ces tus yawm no thawj noj ntawd tuaj txug, ces muab rab dluav rhais nkaus rau huv plawv yag ces cov nqaj ua kua zog ces tus dluav ntawd qaug. Ces txawm tshev yawg Txaj Dlais tas pluag tsis muaj pluag, kug tsis muaj kug, kwv tij coob npaum nuav, nqaj tsawg npaum nuav tsis txaus kwv tij noj. Ces muab yawm Txaj Dlais nthua tuab teem quav pawg tshis. Ces noj ua rooj sub ntawd tag ces yawm Txaj Dlais tu sab. Yawm Txaj Dlais tas yug txom nyem ces yug lam moog nyob yug, yug txhob caum cov muaj. Ces yawm Txaj Dlais coj yawm Txaj Dlais pab kwv tij no tsiv rau qhas kawj qhas muab lawm no na. Qhov no yog kuv tus txiv kwj has rau kuv na. Kuv tus txiv kwj yog Mov Ham Noom Hej na. Yog nws lub noob nyoog yog 87 xyoo, nws nyav nyuag xiam tau ib xyoos ntau no na. Mas kuv tus yawm txiv kwj ntawd has tias yog kuv yawm has li rau txiv kwj ntag nag no na. Ces yawm Txaj Dlais coj yawm Txaj Dlais pab tsiv rau qhas kawj qhas muab lawm, ces tawg ib pab kwv tij thaum ntawd na. Tab sis mas tseem yog koom sub nqaj ua ke ntawm yawm Txaj Dlais pab, ces tseem yog koom sub nqaj ua ke na. Ces ho lug moog, kuv ho yuav moog pav lug moog rua ruam has tas tawg mus sub kua taum yog li cas no na. Ces muaj ib xyoo na, ces yawm pab kws muaj sub kua taum na, ces tug yawm sub kua taum ntawd mas thaum u mas yeej yog koom sub ntawm pab sub nqaj tuab si na, tuab pab kwv tij xwb. Ces tus yawm ntawd txawm npaj tau ib tug npua tsis tshua luj. Ces muab tua ces muab cov nqaj luas tag nrho rau tom tag ces tus yawm thawj noj ntawd tuaj txug ncua ces tuaj saib cov nqaj tsawg ces tsawm. Pluag tsis muaj pluag, kug tsis muaj kug, npaj nqaj npaum no xwb tsis txaus kwv tij noj. Ces tsawm ua ntsej muag hav nti tes twb tsis nyob puas tsawg ntawm rooj li na, sawv tseg lawm tsev lawm xwb. Mas peb Hmoob no mas Hmoob Yaj no mas hnub no npaj nqaj pig kig mas tu sub na ib tsoom kwv tij Hmoob. Ces yawm kws thawj noj ntawd saib cov nqaj tsawg tsis txaus yawg noj ces yawg rov loo lawm tsev lawm lauj, yawg twb tsis nrug puab nyob sab laj rooj sub ntawd li. Ces tus yawm ntawd tshuav ib tug sam neeg no na, tshuav ib tug sam neeg. Ces nws cov txiv tub xav zoj has tas, o, yog li ces nqaj tsawg tsis txaus kwv tij noj ces tus yawm thawj noj ntawd tshev npaum li ntawd ces cas muab tus sam neeg tua coj lug nqaj coj lug hau xyaw no na. Ces hmo ntawd ces paab kwv tij ntawd maub ib hmos tsis tau pw, muab tus sam neeg tua muab cov nqaj coj lug xyaw cov nqaj npua. Ces pig kig ces tus yawm thawj noj rov qaab tuaj txug ces cov nqaj yuav mus ntau luaj li lawm hab no na. Ces rov qaab tshaav ib teem luag has tas yog pluag tsaab muaj, muaj tsaab pluag, cas thaum tsawg ces has tas tsawg, thaum ntau ces has tas yog ntau, ces ua ntau ua luaj hab no ces rov qaab muab yawm kws nws no tua tus sam neeg xyaw nqaj npua ntawd tshaav ib teem quav pam tshis hab. Ces lam caj kws ua rooj sub ntawd dlhau, ces tus yawm kws tua tus sam neeg ntawd na, hais li xav zoj tas, o, yog ua sub nqaj los zoo li kws pheej yuav ua kuam txaus txaus noj xwb ces npaj tsis txaus noj ces peb txom nyem ces cas peb mus ua sub kuam taus lauj no na. Ces paab nuav mus ua sub kuam taus lawm. Ces peb kwv tij Moob Yaj tawg lug tau pes tsawg tam tuab neeg lawm, peb nqus tsis tau ua ke lug nyob ua ib cuab li ib tsoom kwv tij Moob. Ua li peb puas muaj tau muaj zoo ib tug thawj coj? Peb tseem yog muaj ib tug thawj noj xwb ib tsoom kwv tij Moob, peb cuab Moob Yaj na. Mas kuv cov lug nuav kuv yuav has cob nkaus rau peb cov Moob Yaj, leej twg has tas kuv has tau tshaaj lawm los sau ntawv tuaj tshev kuv, kuv twg tuaj los tau na. Vim kuv has no kuv has raws qhov ncaj nruab nrab ntug xwb. Mas kuv xav kom tam nuav na, ruam kuv yuav has rau nqai thib peb, kuv xav kom peb nrhav kom tau ib tug thawj coj txhob yog thawj noj, muaj ntau muaj tsawg los peb noj ua ntsej muag luag xwb. Es peb txhob coj li cov laug thaum coj lawm, peb nqus kwv tij, nqus kwv nqus tij lug nyob ua ib cuab, es nqus cov cuaj txim tsib txwm xyaa txim rov lug ib cuab, nqus cov sub kuam taus, nqus cov sub nqaj lug nyob ua ib cuab, puas tau ib tsoom kwv tij Moob? Kuv xav li no na, mas ntawm kuv tus kheej mas kuv xav li ntawd. Es peb txhob muab faib cais mus ua peb paab peb pawg li no, tab sis tas Moob Yaj ib yam no lauj. Tab sis koj koom tsis tau kuv, kuv koom tsis tau koj li lauj, koj tsis nkag kuv, kuv tsis nkag koj li lauj. Mas qhov nuav peb kwv tij Moob Yaj peb yuav ua dlaaj rau luag saib, peb yuav ua dlu rau luag nuam. Mas kuv xav kom peb cov Moob Yaj nrhav kom tau ib tug thawj coj nqus peb cov tsib txwm xyaa txim cuaj txim no rov lug ua ib cuab, nqus cov sub kuam taus, nqus cov sub nqaj rov lug ua ib cuab, vim peb yog lub npe yog Moob Yaj ib yam nkaus. Mas ntawm kuv tus kheej kuv xav li ntawd na ib tsoom kwv tij Moob. Kuv cov lug kuv yuav tham tsis ntau, kuv tham li nuav xwb. Yog li ntawd qhov kawg tom qab nuav sij hawm tseem tshuav me ntsis hab, kuv yuav pav txug ntawm kuv puj kuv yawm na. Thov txim kuv thaub ib ruam rau tom qab, mej ho paub tas kuv yog leej twg. Es tsam nuav ntxoov ntxoo dlhau tim npau ntuj lawm ces muaj ntoo ces ntxoov ntxoo ntxoov ntxoov kuv ces dlub dlub lawm mej lam saib na tsoom kwv tij Moob, es noog lug lug xwb txhob saib lub ntsej muag na. Vim laug zuj zug lawm ces cev ntaj ntsug los yeej tsis zoo nkauj zoo nraug lawm ces saib los yeej tsis zoo nkauj zoo nraug ces noog lug xwb yom, mej zam lub txim pub kuv na. Kuv yuav pav txug has tas kuv muaj ib tug nyaaj na es yuav kuv tus txiv kwj ntawd ntag na. Tam sim no tseem nyob hnub nyoog yog nws lub naj lub xyoo nws nyob yog 83 xyoo rau xyoo nuav. Nws has rau kuv has tas thaum uas peb lug Suav teb lug ces yeej lug ob peb tug puj ob peb tug yawm nov tej laug pav, nws has li ntawd xwb na, tub tsis yog nws pum hab na, nov tej laug pav. Tab sis tus yawm kws txawj ntse tshaaj tias yawm Xauv Tsob Puam, tes lug mus rua yawm Qhua Tsev Ntev, mus rua yawm Ntxhoo Sim Pob, yawm Txaj Dlais, yawm Ntxhav Tsev Tsa, lug mus rua cov nuav. Ces lam caj dlhau kuv yuav has peb tug yawm koob, kuv tug nyab ho paub lug xwb na. Peb tug yawm koob kws nqeg lug ntawm yawm qhua tsev ntev puab lug tes yog yawm Rhuv Lwm na, hu ua yawm Rhuv Lwm no. Tes dlhau yawm Rhuv Lwm lug tes yog yawm Paaj Tuam. Tes dlhau yawm Paaj Tuam lug tes yog yawm Nchaiv Lwm na, ces muab tis lub npe hu li yawm koob tes hu ua yawm Nchaiv Lwm. Tes dlhau ntawm yawm Nchaiv Lwm lug, ces kuv txiv hu ua Txaj Xab, kuv txiv yog tug tub hlub. Ces kuv txiv muaj ob tug kwv, ib tug hu ua Tswv Choj, ib tug hu ua Ntxhoo Ceb. Muaj ob tug muam, ib tug hu ua Nub, ib tug hu ua Mog. Tes dlhau lug rau kuv, kuv hu ua Txwj Zeb, kuv tshuav ib tug kwv hu ua Pob Tsuas hab na. Tes kuv yuav pav kuv cov lug li nuav xwb, es leej twg paub no los ho sau ntawv tuaj peb sib qhuab qha na, ho ntawm peb cov puj cov yawm mas hnov cov laug pav mas muaj ntau na. Ces kuv tsuas pav no ces kuv muab tsis tau dleb hab, ces kuv tsuas muab le kws ntawm kuv lub xub nlag rau tod xwb. Mej ho muab mej ntawm mej lub xub nlag rau tod hab, es yog mus xaus rau ntawm yawm Xauv Tsob Puam no tes peb yog kwv yog tij na tsoom kwv tij Moob. Es ncau no yawm Xauv Tsob Puam lug ces ntau ntau lawm os, ces kuv tsuas muab tau kuv caaj ceg xwb. Es mej muab mej caaj ceg hab, es yog tas puas thooj le kuv caaj ceg no hab, yog thooj no los peb sib txhawb sib nqa tsoom kwv tij Moob. Es kuv tham tsis ntau, kuv tsuas tham le nuav xwb, nyob zoo na tsoom kwv tij Moob na, sib ntsib dlua rau lwm zag na.